Akhirné, maan bin mai. Bin maan mai. Pidan ugan 2018, bo. Bo. 2019, mai bin. Bin. 2020, bin. Bin. Bin undangan. Nah, ulah-ulahan. Luar biasa. Suksma niki, majeng ring murdaning jagat, Bapak Wakil, Bapak Wakil Bupati Badung. Pak Ketut Suyasa. Suksma, Haji, tambah narima. Sing kéto. Yén ragané magening lén. Isi mik ini. Suksma adi sampun nerima beli. Suksma adi. Oh, gitu gaya tangannya? Itu terus ngene. Kenapa tangannya gini? Tadi kira? Memang bantuan nih. Terus sehingga di Badung luar biasa, Ji. Makanya luar biasa. Wah. Yén bo ngomong Badung luar biasa. Wah, luar biasa. Pemimpinnya luar biasa, masyarakatnya juga luar biasa. Luar biasa. Makanya Badung berkembang dengan sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Badung. Wah. Apa? Ingat. Iya. Apa? Apa gitu? Badung luar biasa. Iya, betul. Tadi kata ada. Eh, ya, sobek. Embeh, mara ci uling Badung sombong, Ci. Sombong. Ingat. Cak semangat, Cak. Semangat, ingat. Pemimpin semangat, Cak sebagai masyarakat semangat. Iya. Oh, uli Badung ya? Uli Badung ya? Badung. Sing. Uli jauh. Uli jumah, Cak. Coba jumah sini jauh. Samping jalan, itu belum salah. Belum masuk press. Iya, umah iya uling Mengwi. Mengwi. Ada gumi ini luung-luung. Wah. Mengwi. Mengwi. Sembung. Sembung. Gulingan. Gulingan. Abiansemal. Umak Bayu. Mambal. Tibu Benang. Tibu Benang. Benang. Luung-luung. Iya. Luung. Cang di Gianyar lén. Apa? Keramas. Keramas. Blahbatuh. Blahbatuh. Kedewatan. Kedewatan. Payangan. Payangan. Ubud. Ubud. Yén Tabanan lén. Apa? Penyakit. Apa? Kerambetan. Apa kerambetan? Bungut berung. Oh, berarti ci cocok sama yang itu. Tadi kita berung bungut ci. Tadi berung orang ci. Nggih. Sing berung. Apa? Benyah ada itu. Iya, tapi kesenian itu kan hebat. Hebat. Kesenian di Bali yang terkenal adalah Gianyar. Gianyar. Kalau Gianyar itu gudangnya seni, coy. Oh, bener, gue ulang tahun Gianyar ci sing ngundang. Tadi gitu. Kan seniman di gudang gitu. Sing. Oh. Bersugan ulang tahun Badung kan pentas, oh. Iya, di Gianyar baru kan puan ada lomba beleganjur. Tapi ci milu. Sing. Tapi kan ada lomba beleganjur. Ada. Sini Badung ada lomba beleganjur. Setiap tahun. Ada lomba? Ada. Ih, tapi di Tabanan jadi ada lomba beleganjur. Sejak nih. Di Kanena ada di Tanah Lot kan? Sing Tanah Lot, di Wantilan Pura Tanah Lot. Tanah Lot kan pasti ditu nggih beleganjur, anyut beleganjur. Coba maksud jadi Wantilan Tanah Lot. Yang di Gianyar lomba lén. Iya, dong. Yang lomba beleganjur uling kenang malu. Iya, bener. Tuh, tak, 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 tak. Tuh, tak, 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 tak. Jeng, jeng, klok, jeng, klok. Oh, ulung penabuhan. Ini ulung. Jengklok dong. Variasi jeng, jeng ke bojok. Oh, jeng, jeng bojoknya gitu. Ada. Jengklok, jengklok, jeng, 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 jeng. Deng, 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 deng. Pur. Gianyar. Yén Badung nggih, nggih. Halus. Yang Badung apa malu? Riong biasanya. Nggih. Riong. Oh, ngajak tuh liong? Ada. Riong itu dulu tuh, riong. Oh, tuh liong. Liong, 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 liong. Waduh. Inggih, no. Ada sejejak ya di balik. Dekat batis macam jauh, tak. Sama. Itu Badung. Badung. Yang di Tabanan lén. Mudeng bagus. Sing mudeng bagus, mudeng kain. Mudeng mula kain, karena ci non biu lo. Udeng bagus. Udeng bagus. Anu negen kenang. Jelas, kenang, masa tang-tang, kenang kada ci nyakan belanja. Bener, kenang. Puak. Hah? Cis. Liwat ya. Liwat, ini kan. Puak. Cis. Teng, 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 teng. Komen. Puak, berhadapan. Nunas tepuk tangan untuk penabuh Tabanan. Uyang Pangul. Iya. Kadang ci nerang ya. Nih. Ini variasinya. Sret. Kebado. Kebado. Ada ngelék sini. Semangat. Dia ngeléknya, jangan. Nah, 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 nah. Kebado. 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 Do. Da. Do. Da. Sing milu. Luung semun bungut sing nyangket-nyangket. Kéngkén, kéngkén. Si baleganjur ci di Gianyar kan? Iya, Gianyar paling kenang. Apa judulnya? Dak, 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 dak. Bimo Krodo. Oh, Bimo Krodo. Bimo Krodo. Oh, baleganjur ci di Badung ugané, uli dija mulai? Iya. Apa judulnya? Sri. Apa? Sri. Judul apa dong? Sri. Benar apa dong? Oh, Sri. Di zaman judulnya dong. Di Weda, Weda, eh. Semerti. Oh, Sri. Jelas, halus. Halus. Ini baleganjur kan polos, jeng, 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 jereng, jeng, judulnya lén. Apa? Nganggét don bingin. Puas, puas, puas. Tuh, kok nih satuan sih nak variasi gumi mah beda-beda, unyung lah tradisi, unyung. Maksudnya ngéngkén? Maksudnya ngéngkén? Makanya yang ngomongan gumi itu, gumi Bali itu inilah hebatnya di Bali. Jadi hebat. Kenapa? Di Bali itu dibagi dalam tiga tatanan rohani. Ini modelnya. Ada di Tabanan, lain konsepnya. Ya, di Tabanan. Konsepnya adalah Maha Awidya. Maha Awidya, ya. Ngomongan ke pertiwi, jeng, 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 muntuh kan? Oh, gitu? Muntuh kan seninya, muntuh kan, nah, jenisnya ané aéng-aéng. Aéng-aéng. Makanya ngalih barong landung di Tabanan sing maan. Bener, Bu? Barong kedingkling. Éngkén, no? Bling dak tengkling, dak tengkling, muntuh-muntuh kan? Ané aéng-aéng. Oh, aéng-aéng. Purané pura kesaktian, no. Apa? Besi Kalung, Tamba Waras, Muncak Cari, Pacak Padang Dawa, Pucak Rangda, Pucak Adeng, ané serem-serem. Oh, itu Tabanan. Oh, yén ngomongan gumi Badung. Badung jak Gianyar. Gumi Badung ajak gumi Gianyar, gumi Bangli itu ngomongan Maharata. Maharata. Ngomongan seni, ngomongan kehidupan. Makanya pusat yéh tuh. Tadi yo. Yé. Kang Cing Wi. Kang Cing Wi. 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 Wé. Wé. Yéh. Yéh. Mengwi. Wi. Wé. Wé. Yéh, makanya misi pusat yéh. Oh. Iya, di Gianyar. Ngomongan gumi kemakmuran. Ingat. Mus, mus, mas, mas, mes, mes, mos, mos. Maksudnya? Mus. Musen. Mas Ceti. Mas Ceti. Wah. Oh. Taman Pulwé. Taman Pulwé, Tirtempul, Mumbul. Yéh, onyo. Iya, di Karangasem. Iya, di Karangasem konsepnya Maha Agung. Maha Agung, eh? Ngomongan Betara, onyo ngusaba, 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 ngusaba. Maka lén konsepnya. Oke. Lén sih. Makanya tiap daerah lén. Lén. Makanya dalam iraga hidup di Bali ini kayak gini. Iya. Jadi harus waspada. Waspada. Menjaga di badan persatuan raga di Bali. Saja. Karena di Bali ini jadi belén. Lén. Yang tidak raga di Indonesia ada di badan perang simetris. Simetris. Perang anggon senjata. Senjata. Iya, iya. Yang jadi nah perangnya perang asimetris. Maksudnya? Menyerang bagaimana kehidupan masyarakat tanpa kita sadari. Maksudnya dong. Ada di badan 7F. 7F apa? F pertama ada di badan finance. Finance. Finance itu keuangan. Keuangan. Keuangan maksudnya? Keuangan menjadi sebuah sasaran untuk menjatuhkan orang. Uang menjadi kekuasaan. Kekuasaan. Itu di badan finance. F kedua ada di badan film. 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 Jani konyang mengganti ban HP. Maksudnya? Kamera mengganti ban HP. Saja. Handycam mengganti ban HP. Saja. Radio mengganti ban HP. Betul. TV mengganti ban HP. Betul. Pembicaraan mengganti ban HP. Betul. Takut yang benar manusia mengganti ban HP. Bén jani paling nak ngalih HP. Tadi gitu. Udah jadi jauh ngalih HP, mara bangun paling ngalih HP. Tahu. Biar kurenan sing cuma yang penting HP tepuk. HP tepuk. Yén pidan nak keburu zaman spiritual. Jadi? Jadi nak keburu zaman selfie-tual. Ini kita orang Cina. Ke di pura nu kan cuma sana. Apa dia? HP anu jemaah malu ngalih beruang. Iya. Ma, mai, muda, foto. Zaman pidan itu mau mai foto ya, saya ke mana? Mana, mana? Sing nya, jadi lihat, Iya. mau foto langsung bergaya. Kayak gitu. Bucu. Kurenan cangé jumah sing foto bucu. Tadi gitu. Nah, melu bentuk aslin bungut nih gitu. Makanya orang ibu. Ibu apa? Ibu Jo. Nah, jenik-jenik main HP. Main jenik-jenik jadi main HP. Orin pulas ini. Maksudnya? Aduh, pada aja sampai jam 11 meja HP sing dadi orin. Lo gitu. Sing idang orin. Sing idang orin. Pulas ini. Aduh. Ngorin ciblok. Icang bedengkik kan aneh. Pulas kadang. Salah. Dia. Salah tuh. Benci kengken. Ngajak anak jenik sekali dengki. Bicara. Harus alus. Alus sih, kan? Panak cangé jam 9 apa pulas? Bicara aja bungai pulas sih, kan? Pidan kita meméméné ngorin pulas jam 10 nu main HP. Pulas. Belum ngantuk gitu, Bu. Mengengken. Cang teka. Ngorin panak pulas, sing pulas orin. Mana, Bu? Eh, melajah, abang pulas, Bu, ya. Maksud sih? Coba aja nak jenik-jenik. Pulas, belum ngantuk, Pak. Coba aja. Eh, melajah, ki apa? Nyenjeng lah panak sing pulas, melajah, orin pulas langsung. Tuh, di badan film. Film. F ketiga ada di badan food. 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 Iraga jadi bermasalah dengan makanan. Makanan. Makanya penting iraga kéngkén menjaga ané madan hasil para petani kita. Pang sing iraga ané madan petani jadi nak né meli ngajiang. Ngajiang. Sing petani ngemah harga. Betul. Makanya ini perlu. Perlu. Makanya perlu meniru petani. Tadi gitu. Hanya petani yang bekerja mundur hasilnya maju. Dija dong no nang bekerja mundur hasil maju. Én tepuji petani memula ke muka pasti mengkiri ke. Itu ke muka banyak boleh naik. Makanya tahu dengan food. Food. F keempat adalah madan fashion. Fashion, eh? Jani gaya hidup raga melianan. Pakaiané. Pakaiané. Jani ke pura nini mudeng bicara sakit sirah. Sakit gedé. Sing nu cara bidan. Mana? Yén mudeng dah telu gedéné. Ada di madan jejateran. Jejateran. Ada di madan dara kepah. Dara kepah. Ada di madan beblatukan. Iya, iya, iya. Yén jejateran itu cara udeng bagus biasa. Bagus, bagus. Nganggo pepudakan dua. Ané kanan lebih tinggi, ané kiri lebih endep. Kenapa ané kanan lebih tinggi? Apa? Karena ini simbol di madan dharma. Dharma. Ané kiri simbol di madan adharma. Kenapa ané di kiri lebih endep? Tadi gitu. Karena di kanan lebih tegeh. Kenapa ané kanan lebih tegeh? Tadi gitu. Karena ini kiri lebih endep. Nah, janji gitu sih, Mang. Maksud itu simbol. Nah. Ini kanan simbol dharma, ini adharma. Adharma. Nah, kalau di ini simbol di madan Trimurti. Trimurti. Ané kanan saatan teka uling terawan. Itu simbol di madan Betara ané Wisnu. Wisnu. Ané simbol kebon, itu Ida Betara Brahma. Brahma. Ané muncuk menék itu simbol Betara Siwa. Nah. Dadi yang besik menunggal dadi Sang Hyang Widi. Ah, kalau nak ke pura tu ngiket anu sejeroning indria. Indria. Oh, gitu. Tahu. Tu di madan jejateran. Jejateran. Yang kedua ada dara kepah. Dara kepah biasanya jadi anggoné kayak pecalang, eh. Oh. Padahal zaman bidan dara kepah hanya digunakan oleh para raja sebagai simbol kejayaan. Oh. Kang ubo dasa. Apa? Dara. Melih ya, dara kepah ada pepudahan ini mesti lepek, leh. Dara kepah. Oh, iya, iya. Ada di mana beblatukan. Yén beblatukan dané jero mangku nganggo. Ada mau brongkos tegulné dori. Kenapa tegulné dori? Kenapa? Karena jero mangku lebih mementingkan kepentingan umum daripada kepentingan pribadi. Pribadi. Berarti Betara di duri jangan. Berarti gitu. Mun busan koné mesat di muka. Sing, ini simbol kepentingan jero mangku, eh. Sebenarnya muncuk udeng itu simbol Betara apa simbol kepentingan? Iya, ané jejateran simbolnya di madan Betara pengikat, yo. Oh, yén mangku sing ngikat. Ngikat sejeroning indria, tapi di dori, kepentingan pribadi, jangan dori. Oh, berarti kan Ida Betara di duri ngoyong. Sing. Cinta mah. Sing Ida Betara di duri ngoyong, eh. Nah, simbol tu bocok. Oh, simbol bocok apa sih? Ada. Sing ngerti ya. Nggih. Maksudnya sing Betara di duri jange. Nggih. Tegulan udeng di duri jange. Makanya gitu, angkala mangku tu bebrongkos, Oh, yén jani-jani, oh, tahun 63 mulai itu. Nggih. Yén pidan tahun 62 mulai tahun sampai 64 tahun mulai mangku di Bali sing ada mudeng mabrongkos. Kenapa? Pasti magambahan. Oh, magambahan. Karena simbol nak Bali itu né madan Kluwung Geni, né madan Kluwung Pertiwi, makanya pidan jarang mangku macelana. Oh, sing macelana? Sih. Orin macelana nggak? Gitu. Dajan omah coba kejadian, ada mangku sing demen macelana, ngayaban pelanggan ngene. Kau om ngayah. Dédé, siap, Dé. Dédé, siap, Dé, siap, Dé. Oh, kenyal siap dan winten siap. Dédé, siap, ternyata di beten pelanggan siap, Dé. Tol. Tol. Si bos ngai-ngai. Si ngai-ngai. Kalau itu di madan fashion. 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 Ada nomor 6. Fashion, ada nomor 5. Nomor 5. Ada di madan fantasi. Fantasi. Iraga jani di Bali ini sudah diserang dengan yang namanya narkoba. Narkoba. Seks bebas. Seks bebas. HIV AIDS merajalela. Narkoba. Nah, kalau Bapak Bupati sampai menutup ada madan tempat hiburan, ini adalah luar biasa. Maka tepuk tangan untuk Bapak Bupati. Betul. Pemerintah Badung luar biasa. Cang ibi nutup tempat hiburan. Dijo. Cuma cang di Tabanan jam 4 tutup, jam tutup, jam tutup, jam 4 tutup, cang. Apa nih? Kafe-kafe itu. Menutup secara total. Tidak beroperasi. Sing ada beroperasi, Ben. Oh, ada nak operasi itu di sana? Sing. Tahu di nomor 5, nomor 6. Fantasi. Fantasi. Ada nomor 6, ada nomor 6, faith. Faith, eh? Faith itu iman. Iman. Jadi raga di Bali mulai ada aliran-aliran masuk. Mana? Aliran ini masuk, aliran ini masuk. Padahal pidan sudah disatukan di madan di Pura Samuan Tiga. Ning do ben yang menggenep-genep, ning nyembah ada madan Sang Hyang Trimurti, Benar. Brahma, Wisnu, Suara, nunggal, ning angkala ada di Kahyangan Tiga. Makanya di Bali jadi nak soleh-soleh. Jadi gitu. Makanya cang matakon caci, patuh sing masangih ajak potong gigi ajak. Patuh ya. Patuh. Masangih potong gigi, matatah patuh, mapanas patuh. Melen. Tadi melen, kan? Masangih. Ujang nak nyangih. Tadi gitu. Pang nyak lanying. Oh, lanying. Ini potong kan tetap berarti lanying itu. Oh, melénan to? Melénan, makala ada madan mapandes. Mapandes. Mapandes to misi prosesi ngekep. Oh, ngekep. Matatah. Matatah. Matatah to misi ané madan prosesi, ané madan mabalé gading, naé betara to. Oh, gitu. Masangih nyangih to pang nyak lanying. Tapi di Bali patuh matatah, potong gigi, potong gigi koné kan. Berarti, oh, kan. Ilang caling, makala da nyak potong gigi mani. Tadi gitu? Sangih harus pang lanying calingé. Oke, tahu. Wah, kalau boleh, makala boleh, gede nak bidan cakup, cakup balang, lung titi, lung pengancan, tumbuh gigi, pecat majalan. Apa artinya to? Cakup, cakup, makala kedua unsur harus bersatu, purusa dan pedana, pemimpin dan masyarakat harus bersinergi untuk membangun Badung lebih hebat dan lebih hebat. Oke, to. Oh. Tumbuh gigi pecat majalan. Lung titi, lung pengancan. Lung titi, lung pengancan. Titi tongos majalan, pengancan tongos magigisan. Bagaimana kita mampu bersinergi berjalan bersama-sama sesuailah dengan aturan dan ketentuan yang ada. Nah. Tumbuh gigi pecat majalan. Gigi simbol wibawa. Wibawa. Yén ba tumbuh gigi apa nyidang magaé? Oh, gitu. Oh, makanya perlu ya. Makanya to ada madan fight. Ini F ketujuh ada madan friction. Friction. Benturan. Makanya sira jani raga hati-hati, apa buin zaman politik, beda warna boleh, beda pilihan boleh, tapi raga tetap harus ingat madan menyama, da sampai raga dibentur-benturkan. Sajan. Makanya beda pendapat itu biasa. Oh. Beda pendapatan lebih biasa. Makanya jadi menghibur. Menghibur. Gedé, gedé. Nih acara apa ada nih? Acara apa nih, kita, Bang? Ini apa? Iya, ini adalah acara MMA. MMA Festival. Apa to? Apa, musik? Manggala Music Art Festival. Festival. Siap. Yang diselenggarakan oleh Karang Taruna Manggala. Apa? Karang Taruna Manggala. Karang Taruna Mandala. Oh, sendawa. Oh, sendawa. Desa Tibu Benang. Tibu Benang alias Desa Tibu Lurus. Tibu Benang, Kecamatan Canggu. Kecamatan Kuta Utara. Kecamatan Kuta Utara. Kabupaten? Badung. Provinsi? Bali United. Lekad ci Badung, kalau saya ketemu siapa? Bali nih. Kecamatan Kuta Utara, Kabupaten Badung, Provinsi Trampolin. Begini, begini. Oke.